South Divisional Committee TSF ni wngwi chwng deputation rwphaikha to the Honorable Chief Minister through the DM, Sipaijala district ni through. Demand tongo chini Roman script for Kokborok, tai Kokborok subject teacher recruit khlainani, tei college set up khlainani, Jampuijala district sub division no. Tai hingkhe bus service provide khlainani ah jagao. DM bo kok rwkha kaham no, bini response kaham no, belai positive. Borok initiative nanai abo tabuk borok kok rwkha. Jampuijala o bus service chengnani, Jampuijala to Agartala abo bus service chengnani within 2 months ni bising, 3 months ni bising no abo borok suru khlai rwsinai. Abo bo kok rwkha DM. Tai kaisa hingkhe tabuk je college set up khlainani Jampuijala sub division no, amo bo borok suru khainani borok chaitok tongo within next financial year ni bisingo no borok, karon building tamrok tang nangmani borok sakha, infrastructure nangmani bagwi borok kisa tabuk wngwi tongo. Har kintu college bo Jampuijala sub division no dakti dakti no borok chengwi rwjaknai. Kebono chwng Kokborok subject teacher tai Kokborok Roman script bai kok salaikhe amo bo bini bo tabuk taisa bo Chief Minister no rohornai, bo Chief Minister bai abo tei bo chini bebak no patok. Acha, Jampuijala to.